Pathian in a ṭhatnak in coter ih tuizing ah thawhsalnak ni sunglawi zet ah amah bia thei ding le a thudang ṭha ngaisal thei ding ih caan ṭha in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Ca Thianghlim ka rak siar ding. John kuat khat bung 5 cang 1 ihsin, John kuat khat bung 5 cang 1. Jesuh cu Khrih a si ti zumtu zokhal Pathian ih hrinmi a si. Hringtu Pa a duhdawttu cun Pa ih hrinmi pohpoh khal a duhdawt ringring ding a si. Pathian kan duhdawt ih a thupek pawl tla kan thlun. Cumi in Pathian faate pawl tla kan duhdawt a si ti kan thei. Hihi Pathian kan duhdawtnak a si. A thupek pawl tla kan thlun. A thupek pawl tla cu phurrit an si lo. Ziangahtile Pathian hrinmi pohpoh cun leitlun a neh. Leitlun a nehtu kan nehnak cu kan zumnak hi a si. Leilung nehtu cu zo a si? Khrih cu Pathian Fapa a si ti zumtu an si lo maw? Ziangahtile Pathian hrinmi pohpoh cun leilung an neh. Leilung a nehtu kan nehnak cu kan zumnak hi a si. Kan zumnak hi a si. Rom bung 8. Rom bung 8 cang 37. Sihmanhsehla cuih thil pawl hmuahhmuah ahcun in duhdawtu ih zarah nehtu pawl hnakin nehtu kan si. Cathiang thluasuahnak petu Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Thlacamnak ka rak nei ding. Bawipa Pathian, kan lung a awi tuizing ah na thunung ngaisal thei dingin caan ṭha in pe ih, thudang ṭha phuang thei ding ih tikcu ṭha in pek ruangah kan lungawi. Kan sim dingmi thuthang ṭha hin ngaitu theitu kan zate nunnak hrang in sersiamtu le in tuah ṭhatu dingah mal in sawmsak aw. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuizing ih kan thupi ding cu zumtu nun thuahthum, zumtu nun thuahthum timi thupi hmangin a si kei. Cumi cu tuizing ah kan thupi ding a si, caan sau hman kan tum lem lo ding ih, zumtu mi piangthar nun hi ṭha te Bible ihsi kan zoh a si le dot thum thuahthum in ṭhen, class pathum in kan um ih, cumi cu lawng thaw in tahṭhim a rem zet. Pakhatnak lawng cu tangphawlawng, rowboat an ti ih, cucu a hlau ih hlau copmi lawng khi an vun hlau lo ve tein ziangtin a um? Ziangtin a um? A feh thei nawn lo, a cawl. A feh ding cun hlau cop ringring a ṭul. Cuvekin mi piangthar zumtu, thlarau lam nun ih a niam bikmi zumtu nun cu nor cop, fial cop, kan khawm ke, thla kan cam ke, kan pe ke, kan ṭuan ke ti cop ringring, a nor ih nor cop ringring ṭul. Malte nor hlek lo hi cun thlarau lamah a cang ih cangvai thei lo zumtu, thlarau lam ih zaangfah um bik, pian cu piangthar ve ko nain thlarau lamah nor cop, lenglam ihsi sawm cop le ti cop ringring ṭulmi zumtu, zumtu nun ro, thlarau lamah nun ro zetmi an si. Cumi cu khawvel thawi pehtlaih awknak khalah phun thum in a um lala ih, zumtu hrekkhat in kan khawvel hi, hi kan palmi leilung si lo, khawvel boruak hi zumtu hrekkhat nunnak ahcun a phur rori in an phur ih, khawvel in a delh rit tuk ih, rit liai liai in an phur ih, an huiha ringring ih, an Khristian nun hi nehnak nun a um thei lo, huiha ringringmi nun. Mi ngaidam an duh, ngaidam theinak an nei lo. Tisa hiarnak neh an duh, tisa hiarnak in a neh cingcing. Aw, tu cu a vung ṭha thlang ding, Pathian thu tein a ding ding ti zawngah khan a siat cingcingmi zumtu, a hnget ih hnget thei lo thlarau lamah. Khawvel hin a tibuai cingcingmi, khawvel nomsaknak in an nun a hipsak cingcingmi, neh an duh, an neh thei lo, an nun a buai cingcing. Malte lai ni hnih thum hrawng thlarau lamah duh um zet tein an vung um zik, zarh khat hrawng duh um zet tein an um zik ti zawng le an nun a buai cingcing. Khawvel hi a neh in an neh thei lo ih, khawvel in a nen ritmi tangphawlawng vek, hlau lo deuh cun a fehfeh thei nawn lo, nor cop ringring ṭulmi zumtu nun a si ih, cuvek zumtu nun rengreng ah thlarau lamah ṭhan a theih lo ih nehnak nun hi a takin an co thei lo. Cumi cu Pathian in Jesuh Khrih thinglamtah ih kan hrang ih in pek ih kan sual man ih a rak thih lai le thihnak nei a thawh sal ah khan kan sual man piahtana lawng a phih sin lo. Nitin ih kan tonmi piahtana khal hi a zaten a rak neh thluh nain Khrih nehnak cu thu in an thei nain a takin an nun in a cen ban lo. Sungtu an ṭang ringring ih an Khristian nun cu sungnak in an khuasa. Baibal in hnangam tein um uh ti in sim nain hnangamnak an nei thei cuang lo, an van a hai, an thin a phang ringring. Ziangtik lai caan khalah khawvel hin a nen rit ringring a si mai. Khawvel nomsaknak in an nun a nen rit. Cuvek in vun um hmunhma le piangthar zo an si tikah an sunglam te ah hin nomawknak taktak le um cuang si lo. Pianthar hlan vek ih duhdui vung nun ding ngaingai le nuam ti ciah lo. Cun Pathian thu ngaingai nun kha tlin mumang laklawh cuang lo. Pathian thu vek ih nun cu nun hahdamnak ti cu thu in thei nain nun ah sorbawk thei taktak cuang lo zumtu, zumtu nun lak ih zaangfah um bik, a niam bikmi zumtu nun a si. Khawvel thaw in an ṭhih aw ringring ih, an tawng aw ringring ih, khawvel thaw in an ṭhih aw ringring ih, sungtu ah an ṭang ringring ih, tuizing cun, tuisi cun, cutin ka nung thlang ding an ti ih, ṭan an vun la ṭuiṭo vek nain, rei hlan ah buainak in a run cim lala ih, an nun hi sungtu ah an ṭang ringring ih, thlemnak a rat tinten an sung ringring ih, an sun hmunhma len piangthar zo cu ka rel zo vekin, an sung muril te ah nomawknak taktak um lo, thiam awk lonak le nei thotho, thiam aw lo cing cun sungtu ah ṭang lala thotho. Lot ih nun vek. Lot khan Sodom khuapi pawl ih sualzia a hmuh tikah ti Piter kuat 2, Piter kuat 2 bung 2 cang 7nak lamah khan ziang a ti. Sodom khuapi pawl ih sualzia cu Piter, sorry, Lot cun a hmu ringring nain a hmuh tikah a thin hi a na thlauhthlau. An sualral le Pathian ṭihnak nei lo ih an nungdan cun a thinlung fel zet hi a ti na a ti. Asinain cucing cun cuvek ih misual lak ih si cun thiar filim awk tum cuang lo in a um thotho. Cuvekin a caan caan len zumtu mi piangthar thlarau lam ih nun niam bik pawl cu sual an vun tuah, thiam awk lonak an nei, an vung ṭap ṭheu. Asinain tawkfang le a kel le bawr ah suak cingcing an nun cu nun awlokso nain an um. Thlarau lamah hin ziangtik lai caan khalah nor cop ringring ṭul, innsang khalah khale sungkot thlacamnak kan nei kei uh vun ti khalen piangthar si ve cing ih paih lo ringring, thin hman heng zik. Nu bik in maw, pa bik in maw, pasal in maw, nupi in maw, zo maw, fale in maw, saithawttu um lo cun sungkaw khawm thlacam ti khal hi Khristian innsang khalah theih ding um lo. Cuvek vun tuah lem lo khal ih poitinak ciamam nei tuk lem lo. Cun vun ruah tikah a caan caan ah cun ziang maw harsatnak vun ton tikah khami ruangah si ding, ei khat ih kan nun ruangah si ding, Bawipa, ka mawh rori khavek ka nun ruangah si, hivek kan innsang ih thlen, ka nunnak ih thlen, an vun ti ṭuaihṭo vek nain thlakhat hman daih cuang loin an nun a buai cingcingmi zumtu nun hi a niam bikmi zumtu nun a si. Cuvek lak ih tuisun ih kan ceng lai a si ahcun nun farah bik, ziang thawn a bangrep, vainim kan tuh ih a hung kheu, a nung ko nain vanruah duh vek ih a don lo tikah roriap ri, car rem ri, nung cu nung, a thi le si si lo. Cuvek dinhmun ih a dingtu zumtu si hi zaangfah um bikmi zumtu nun a si. Khami kha ngaingai te ti ahcun ziang ruang khavek ih kan nun nangmai duhhrilnak ruangah a si, ti hi tuizing ah rel ka duh. Ziangah maw Pathian in kan pianthar ve tein kan sungah nun thar, nun hlun ai a cak sawn in pe ko nain nangmah in nun hlun lamzin na zawh rero ruangah Thlarau Thianghlim in amah lamzin ah lo hip ih lo hruai rero a duh cing ih na duh lo ih Thlarau Thianghlim aan ngai duh lawn na tal polok ih tisa duhnak lamzin kha na hril sawn ih ruangah na nun ah buainak, ka nun ah buainak a rung thlen ṭheunak a si. Ziangtik lai caan khalah thlarau lam thil a si le nor cop ringring ṭul, nor deuh le lehlam ah thinheng zik. Sungkaw thlacam ti hniahniah khal hiti kai ṭong cu vun ngam ciah lo. Khawm ti vek hniahniah khal hi, ka pa hi mi khawm fial lawnglawng, ka nu hi, kan nu lah hi khawm mi tur ta rori, kan pa lah hi khawm mi tur ta rori ti piangthar lo men bang ih thlarau lam ih halnak nei thei lo. Va khawm sun khal a si le biakinn ih to ve te ih sing. Pathian thu ziang ha Pathian i zirh ding ti um lo. Khawvel thu ngai le mai duh zawng TV vek zoh, Korea ka vek zoh ahcun sing dah lo, itthat dah lo. Pathian thu ngai a si le voikhat to ve ten sing, ka cian mai ṭha lo si lawm ti. Asinain mai duh zawng zoh ahcun, mai duh zawng thlir le mai duh zawng zoh ahcun, sing ti nei cuang lo, har ti nei cuang lo, khop thei lo, kha vek Khristian nun kha Khristian lak ih zaangfah um bik an si. Cuvek nun ih a nungtu Khristian si hi a zahthlak, Pathian thin a na, Pathian hmelbaltertu, mai nun khal a hlim thei dah lo mi, hmuan sung ih ruahti dong lo, a nun cu nung thlairah, vainim a keuh cu keuh nain a hnak hmaisasa ro vivo, titoihtu nei lo vek a si. Khami kha ziang ruang khatin kan um ṭheu ti hi malte rel ta ka duh. Kha vekin a zumtu nun a thlengmi kha thil pahnih in pathum ten ka rel ding. A pakhatnak ah thlarau lamah na piangthar nain cawmtu ṭha, rawl ṭha um lonak hmun ih na um ruangah piangthar lo pastor ih kaihhruainak ah maw, a si lo len piangthar nain tisa mi tuk, thlarau lamah Pathian thu khal ih mah le mah nun khal tuah ṭha duh lo, pastor a hmin men ih colh ni sun ih ṭawan cinak men ih sermon fangfang, cu hmanah Pathian thu rel ding kopkap thei lo ih khawvel thil thawi kohhran mipi cawm rero vek men ih na um ruangah a si thei. Thlarau lam ih rawl ṭha nei lotu, thlairah khal a hung keuh nain ruahti ṭha dong le dong lo, cirhkap ih um le um lo hi a dang aw tuk ho khaw. Cucu Laimi tampi in kan theithiam ṭheu lo. Hi vek sim len a huat tla kan hua lamlam ih tuizing ah na umnak kha thlarau lamah ṭhannak a tlak maw ti hi tuizing ah zoh aw. Lu hmuhzi an thiam maw, mi an bawm thei maw ti lam aiin thlarau lamah rawl ṭha umnak a si maw timi hi kan zohthiam hi a poimawh lutuk. Thlarau lam ih rawl ṭha um lonak ruangah hin piangthar rori nun a car duahdo ih netabik cun ziang na thleng? Himi ka piangthar ngaingai lo maw si aw ti tiang ih mah le mah hman midang ih an lo rinhlelh cu rel lo, nangmah le nangmah hman rinhlelh awknak tiang na thleng timi kha Khristian nun lak ih tonram niam bik experience, ṭuihcung tonteh niam bik nun a si ti hi tuizing ah vun rel ka duhmi a si. Cuvek zumtu nunah Pathian a sunglawi thei lo. Cun khavek dinhmun kan thlennak kha kan umnak rawl ṭha um lonak hi kan um ruang a si thei. A pahnihnak ah rawl ṭha umnak hmunah um cingin mah rengreng thlarau lam thu ngaihven lo ih tisa thil le khawvel ta rori ka ti zo vekin nunthar thlarau ih hruainak aiin nunphung hlun tisa duhnak sawn ih nangmah rori na pumpek awk ruang ih khai thil thleng khal kha a si thei thotho. Ziangtluk pastor ṭha, ziangtluk ih thutak Pathian thu ṭha umnak hmunah va um khal awla, nangmah in buaipi lo dingmi na buaipi ih Pathian thu aiin sual em em ih lang si lomi akasa, akasa hi a sual ka ti lo, ṭhimnak ah akasa tla hi cintawk nei lo khop ih na buaipi a si le thlarau lam tiang nun siatsuah theitu a si. Politic, nainganzi khal hi ka rel mai ding. Huatu tla tuizing hi ka nei men ding nain, nainganzi hi a borhhlawh thluh a si ce lo. Rampi pakhat kan um ahcun nainganzi timi cu kan duh khale duh lo khale kan umnak ramah a um ko. Asinain mi piangthar pakhat dinhmun in na thlarau nun ciang cau phah ding khop ih thil sual em em zu in sa ei sisi lo, khavek cu na duh lo, na tuah lo nain a ṭul lo mi tiang na tuk ih na vun buaipi tikah ziang a suak? Huat lo ding na hua, vei lo ding na vei. Pathian thu ruang ih thlarau hlo duhdawt ih zanvar itthat thei lo ih voikhat hman um dah lo khan, nainganzi na vun vei taktak cun itthat thei lo khop in a lo tuah ih, Pathian pawlnak ruang le Pathian ih pawlhlimnak le Baibal zan ih ihphat ih na siarmi Baibal ngaihven le ruat ruang ih zan khat hman itthat lo ko in mizan cu ka Baibal siarmi ka nunah nasa tukin i tuah ih ka itthat lo ti hman um dah lo. A nainganzi thu ruat men ih kumkhua daih lomi ruat men ih itthat thei lo khop ih na um khan zu na in lo, ruk na ru lo nain kha khan na nun a lo siatsuah ti kha na thei ban lo ih thlarau lamah niam tukah a lo ret ih na Pathian thu theih ciami cu thutak kohhran ih um tla na si ahcun doctrine zawng ih na theihmi cu a hlo cuang lo. Amah keel in cuvekin a nun a um lai caan khalah doctrine hmaan lo run simtu cu el vohvo thei, vawthla vohvo thei khopin Pathian thu na thei nain na theihmi khan na nunah sullam a nei nawn lo ih, a nung nawn lo ih, a thimi kol vekin namtong ṭha ngaingai, meithal ṭha ngaingai kol si nung lo vek khan a um. Khawm tinte ih sing muaumo ringring, Pathian thu ngaite ih sing muaumo ringring mi zumtu nunnak in nehnak nun a um thei dah lo ziangtilam hmanin cumi cu zumtu nunnak ah a thleng ṭheu, a niam bikmi. Ziang ruangah rawl ṭha um lonak an um, Anmai nun rengreng, thlarau hruainak an nung duh lo. Pathian hrangah an pumpe aw duh lo. Cun pawl lo dingmi an pawl, buaipi lo dingmi Pathian thu ai buaipimi an neih sawn ruang. U le nau leinu, tuizing ah tlang takin ka rel ding. Pathian fale hrangah cu maw, thungai thlak hi kan buaipi dingmi hi cu kumkhua daih thil hi a si a ṭul. Leitlun kan nun sungah ei le in kan hawl a ṭul, fimthiamnak kan hawl a ṭul, kan fate hrang khal kan ruah ṭul ko ve. Asinain thungai thlak hi pacang ṭha, nutling ṭha in na buaipi dingmi, ka buaipi dingmi cu kumkhua daih thil hi siseh. Cule kan ti sual dah lo ding. Kan ti sual dah lo ding cumi cu. Curuangah tuizing caan ah zumtu nun lak hi a niam bikmi nun cu khakha si. A pahnihnak cu, tinbaw thawi kan tahṭhim, lawng thawi kan tahṭhim si le sail boat an ti cucu khi hlanlai ih puanthan thawi lawng an rak tuahmi thli hi ti a hranmi, thli in a rak hran tikah Paul san lai khalah khan an rak hmang zet, Jesuh san lai khalah khan an rak hmang zet. Engine a si lo ih puan hitin an zar ih cuih puan kha thli in a run hran tikah lawng kha rak fehter ṭheu. Himi a sin hnihnak cu ziangvek an si, cuvek a si. Asinain thli a hran nawn lo a si len an cawl ve. Cumi cun khawvel thawi pehpar aw in hmaisa cu khawvel in a nen rit, a nen en en ih an thawpit hluahhlo, an hrangah khawvel hi thawpit ringring in caan an hmang, nehnak nun an co thei lo. A pahnihnak cu khawvel in a nen ce lo, khawvel thawn an ding tlang ih an buan aw rero, khawvel ih a thluk caan, an mai an neh caan, tawkfang le an nin an neh, tawkfang le khawvel in a neh lala ih, khawvel an neh caan ah cun hallelujah an ti. Tawkfang le khawvel in a buan thluk cingcing, buan aw rero an nun hi nehnak nun taktak um thei ce lomi. Asinain a niam bik ai cun a zia deuh. Ziangahtile rawngbawlnak thawmvang vek tlan run hran caan a nei. Kohhran ah malte lai ṭhangphawknak a vung thlen tikah mallai cu an vun tuai thar aw ih an vun ṭhangphawk vek nain tawkfang ṭhangphawknak boruak vek a vung daih ve ten dai sual so lala zumtu nun a si. Nehnak nun ngaingai um thei lo, an neh hmang ti zawng le an sung cingcing, thlakhat an neh le thlakhat an sung sal, zarhkhat an neh le zarhkhat an sung sal, tuisun ih an neh le nikhat an neh le thaisun ah an duai leh ṭheu. Cumi cu nehnak nun kha an co a si. An co ve nain anmah a riak thei lo, a caam thei lo. Cun sunnak nun khal cu an sung vek nain sung ringring cu a hlan vek cu a niam bik vek cu an si lo. Sung cu an sung ṭheu nain a caan le sung thluh ringring khal an si cuang lo. Cuvek zumtu nun hi si. Khawvel thawn level in an ding ih an buan aw rero ih khawvel ih a thluk caan, anmah in thluk caan tiin an nun hi awlok-song in a um ṭheu. Cuvek zumtu nun ah hin nehnak nun hi an tep ngaingai ban lo nain a niam bikmi zumtu nun ai cun a zia. Pathian thuthawtnak mallai cu an vun tep ve. Baibal an siar ih thazaang ngah caan khal an nei. Asinain tawkfang len an nun kha khawvel in a run cim lala ih cun tawkfang deuh le thlarau lamah himi cu a niam bik ai cun an zia ih ka ti zo vekin Pathian thuthawtnak khal an tep ban ve. An nun ah ziangmawzat cu nehnak nun khal a um nain tawkfang len thupte ih neh thei lomi sual thup hi an nei ṭheu ih cucun an nun hi a tibuai ṭheu ih lenglam nun ah cun nehnak nun cotu an bang lai khalah mizan khalah ka rel zo kha. Mipi hmaiah zabawng le hallelujah hlasak hi a ṭha lo ka ti lo, hallelujah tiin zabawng tein hla an sak nain a thupte ih Bawipa a ṭha, na remruahnak ah Bawipa na remruah, na thu vek si ko seh an ti ṭheu nain a thupte ih an nun cun an sunglam nun hi Pathian ah a vui. Bawipa, ziangah maw hiti in ti? Ziangah maw kanni sungbul hi vek kan tuar? Ziangah maw kanni sungbul in hi vek hi kan par ih a thlen? Khite ih sung hmuah thla khal an cam cuang lo, khitin an um, asinain an tluang thotho. Ziang maw kannih hmuah hiti ti? Mipi hmaiah cun Bawipa ih remruahnak ah amen, a thuthu si ko seh ti si, mahte nun ngaingai ah Pathian lakih vuivai deuh ringring, awlok-song deuh ringring, Pathian remruahnak ih thindam tak ih cawl thei lo zumtu nun a si. Hi khal hi neh thul sung thul nun a si. Mi tampi cun hiti nan ti, leitlun kan nun sungah neh ringring ti vek um thei lo, sun caan a um kei, neh caan a um kei. Khakha ṭong dik, ṭong hmaan zet a bang nain thlarau lam nun ah cun a rak si lo. Ziangahtile Khristian cu Isaiah hin a rak hmu fiang tuk. Bawipa a hngaktu pawl cu tleirawl pawl hman an tlu, tlangval pawl hman an ril ṭheu. Asinain Bawipa a hngaktu pawl cu an cahnak tuah thar in a um ding ih, mupi vekin an zam ding ih, cawl loin an feh ding ih, bang loin ke in an tlan ding. An tlan tikah an cau lo ding, a ti. Ruat hman uh, Leilung tlun tabawa ahcun, tabawa nun, hiti nun pangai ahcun ka tlan hnu hnu cun a phir a suak ding cu ziang a thleng, bang a si mai. Na tlan cun, na tlan rei cun na bang tengteng ding. Sinan Isaiah in ziang a ti, Isaiah khan, an tlan ding nain an bang lo ding, an feh ding nain an cau lo ding a ti. Tlan rero si bang cuang lo, feh rero si cau cuang lo cu tabawa a um lo, tabawa khatlam ral nun a si. Curuangah Khristian nun kan ti men hi suahkeh ṭhatnak, suahkeh thiamnak, kan suahkeh ih kan cahnak le kan thil ti theinak rinsan ih nun men a si lo. Supernatural an ti ih tabawa leng nun a si. Cumi cu khui ah a um? Jesuh Khrih cahnak ah famte. Curuangah Khrih cahnak cun nehnak sungah in hruai. Paul in ziang a ti? Korin kuat hnih bung 2 cang 14 ah ziang a ti? Khrih ruangah nehnak ih in hruai ringringtu, in hruai phahphahtu a ti lo, in hruai ringringtu a ti. Curuangah neh phahphah, sung phahphah, tuisun ih neh, thaisun ih sung ti hi Khristian nun sang bik le Khristian nun ih up and down hi ton cingcing ding men a si lo. Asinain zumtu tampi ih kan tannak cu hitawk hi a rak si ṭheu hi a poi nasa. A pathumnak Khristian nun, cumi cu a sang bik cu steamboat an ti. Engine thawi a fehmi lawng ṭha, lawngpi, cumi cu thlisia ṭukṭak le tilet ṭukṭak vek men in a siat thei lo. Ziangahtile sunglam engine khan a khal ih a mawng. Thli a hran lo khalah a feh thei, hlau cop khal a ṭul ve lo. Engine thai ruangah a feh theimi a si. Cumi cu khawvel thawi pehpar aw ih ka sim sal a si le, annih cu khawvel ah an tlangleng nain khawvel in a den rit lo. Khawvel thawn buan aw rero men an si lo. Khawvel ah um cingin an parah harsatnak, mangbangnak khal an tong lo si lo. Tong rero cingin khawvel hi suk zoh in an zoh thiam, suk hmuh in an hmu men ih, so zoh si nawn lo, phei zoh kha si lo, suk zoh in an zoh ih, Paul bangin nehnak nun a takin an co ih, khawvel hi ngainep dan an thiam ih, harsatnak a rung thleng, cumi a rung thlen khale, aw, khawvel ih harsatnak rung thleng hi cu a ṭi a si lo, a hnget lo, lungawinak khal khawvel cu a rung kei a hlo ding, riahsiatnak khal a rung kei a hlo ding ti hi an thei thiam ih, cu ai cun Pathian in ka riahsiat le ka lungawi a buaipi lo, ka nun sawn hi Bawipa in i buaipi sawn. Curuangah ka nun hi Bawipa thawi kekar tlang hi a thupi ti an thei fiang ih, asinain zumtu cuih sin thleng lo pawl cun nomnak le lungawinak ta rori an hawl ih malte riahsiatnak an ton hi a tor in an tuar thei lo. Ngaingai te ti ahcun u le nau le nu, khawvel ih kan lungawinak hi cu Pathian hnen ih rami lala khal a va si hmanah damnak ruang ih lungawi, khawvel hmuh theih thil ruang ih thluasuah don ruang ih lungawi kha a ṭha lo ka ti lo. Khavek ruang ih kan lungawimi hi cu maw a rung um kei a hlo leh thotho ding. Ziangahtile kan harhdam ringring cawk cuang lo in na caan a ra thleng thotho ding. Curuangah Paul cun a rak hmu fiang tuk ih khawvel ih a ummi, a ra thlengmi riahsiat, mangbang, beidong, harsatnak le lungawinak khal hi a hngetmi thil a si lo. A hngetmi catuan daih cu kan nun sawn a si. Pathian in cumi cu kan nun sawn hi si thupi ah ret ti hi Paul hin a rak thei fiang lutuk. Curuangah tuihsun ah na sung ka sungah hin a cak bikmi engine Pathian in in pe, cucu vanlam thil ti theinak Thlarau Thianghlim, cumi ih mawnmi zumtu nun si, cumi ih a khalhmi zumtu nun si hi a va poimawh in a va ṭul lawmmam em. Cuvek ih a mawnmi engine cak tak ih mawnmi lawng cu thlisia le tilet a rung thawh hmanah a buai maimai dah kel lo. Cuvekin zumtu nun, Thlarau Thianghlim cahnak in an nun a hruaimi ih theifiangtu pawl cun an nun hi a buai maimai lo. Paul khal in ziang a ti? Korin kuat khat, bung 3 cang 21, 22, 23 ah hi Baibal cang hi ka duh tuk. Ziangkim hi nan ta ho khaw, nunnak khal nan ta, thihnak khal nan ta, lungawinak khal, riahsiatnak khal, ziangkim hi nan ta, u le nau le nu. Pathian thutak ih na um le Thlarau hruainak ih kan ke kan kar ri ruangah ziangkim sinpi thluh, harsatnak khal tong nawn lo dingin beisei lamlam aw hlah. Hlawhsamnak, Pathian in hlawhtlinnak coter in sian ahcun hlawhsamnak khal hi kan ta. A hlawhtlinnak lamah hmuah lungawi thei si, kan ta pakhat a si vemi hlawhsamnak lamah hmuah ziasaw kan lungawi nawn lo. Tuarnak khal kan ta, lungawinak khal kan ta, malsawmnak khal kan ta, zatlaknak khal kan ta, ziangkim hi nan ta a si ti hi Paul in a vun hmuh tikah, leitlun ah hin lungawinak le nomnak le tluannak lawnglawng hi a beisei lo. Thlemnak a phunphun, harsatnak a phunphun rung thleng khal sehla, himi cu ka ta ve thotho a si ti hi Paul in rak siar ngah. Zumtu na si cun Pathian thu ih na nun cun na dam ding, mi piangthar pakhat dam lo, tluang lo ti vek cu Pathian thu ih um lo a si ti hi hrekkhat in an sermon ṭheu a si thluh lo, u le nau leinu. Paul Pathian thu tein a nung nain a nun lamtluan ah hin harsatnak tampi a tong. Thuthang ṭha ruang ih vuak le velh lawng a si lo. Khawvel dan ih tabawa bi andare tla hi voi tam tuk a tong thotho. Lawngsiatnak, thlisia ih nuainak, a khualtlawnnak ah damiah ton caan ti vek a phunphun a tong thluh ve hau khaw. Korin kuat khat bung 11 sung, kuat hnih bung 11 ah khan rak siar awla. Curuangah hi khawvel ih a suahpimi tabawa bi andare phunphun, tilian thlisia ih nuainak ti vek maw, damlo hritlannak ti vek khal hi zumtu si ruangah na parah thleng lo lawlaw dingin ruat lamlam aw hlah. Cuvek na ruat pang asile a ra thlen caan le na nun a buai ding, Pathian tiang na vui ding, ziangkim hi kan ta a si ti hi kan theithiam sawn kei uh. Leitlun kan nun sungah cu ziangkim hi kan ta, a taktak te ti ahcun thihnak hman kan ta ve tho a si, zumlotu ta lawng a si lo, zumtu ih ta khal a si, nikhat ni ah kan thi leh ding. Asinain kan ni cu kan thih khal le Bawipa ih hnen thleng ding kan si. Curuangah ziangkim hi kan ta a si ti hmuh dan thiam awla, na par ih thil a rung thlen khal le dam tak ih pom dan na thiam ding ih, na sung ih nangmah ih cahnak si lo, na sung ih lo cencilhtu Thlarau ih cahnak, steamboat timi cu lawng cu engine pi ruangah a feh thei ih, engine ih thazaang ruangah a feh vekin kan sung ih a cencilhtu Thlarau Thianghlim cahnak ih ruang ih nehtu kan sinak hi a takin kan sor ngah vivo ding a si. Paul in ziang a ti? Hi leitlun cu zoso a neh? Pathian Fapa Jesuh Khrih a zumtu in leitlun hi an neh zo. Leitlun kan nehnak cu kan zumnak hi a si a ti. Tuihsun ni ah leitlun in in neh maw? Leitlun nehtu ha kan si. Jesuh in kei cun leitlun ka neh zo. Khai nehnak kha amah Jesuh ih nehnak lawng a si lo. Kanmah zumtu hnen khalah khai nehnak kha in ṭawmpi zo. A felnak, a thianghlimnak, a thil ti theinak khal in ṭawmpi zo a si ti hi tuihsun ah a thar in kan thei kei uh. Kan zumnak hi khawvel kan nehnak a si a ti. Khawvel neh dah lo, zumtu nunniam bik ka vung kir duak sal ding. Cuvek pawl cu khawvel in nit rit ngaingai in an nen ih anmah hi thlemnak neh thei lo bik cuang. Khawvel ah hin anmah hi thlemnak le harsatnak rung thleng hin a ngam cuang vek hin an nen rit ringring ih zumtu si cingin nehnak nun pakhat hman an co thei lo. Thlarau lam khalah nor cop an ṭul ringring, nor dam deuh le an hngir a ṭeu lala fawn. Anmah te nun ah thlacam hiarnak, Baibal siar hiarnak, khawm hiarnak sete hman nei lo vek hin an um ih, khawvel thil ah len Korea ka zoh ding maw, thil dang zoh ding ahcun cak em em khop thei si lo. Nazi ziangzat vung rei khal em, asinain thlarau lam thil ah cu an va khawm sun khal em. Thuthang ṭha simtu in malte a sim rei deuh cun, ziang thlarau rawl ka ei ngah ding ti ai in hngir ṭeu, khawm a rei tuk, hi vek hniai hniai ti phun nawi ding thei ringring, mi piangthar hmuah si ve si. Khavek nun hi piangthar lakah um theih ve tho hau khaw. Piangthar lo lawng a si lo, piangthar cuvek pawl cu piangthar nunniam bik kan timi pawl a si. Cuvek nun ah Bawipa sunglawi dah lo, cuvek nun ih na tang a si ahcun piangthar lak ih piangsual, piangsual. Paul tla cu um lai sehla in ṭah rero ding. Aw, Galati mi aa pawl, zoha lo dawi aa, hi vekin an um, thlarau ih thok zomi tisa in maw nan tawp ding a ti, a ṭah rero mi vek hi thlarau lam ih ṭah rero tlakmi kan si, ti hi tuihsun ah kan theih ding ka duh. A pahnihnak, a sin hnihnak cu sailboat, thli ih hranmi vek, tinbaw vek, khawvel thawn, khawvel in a nen ce lo, khawvel thawn artlang in an ding ih, an nuai aw ih, khawvel ih a thluk caan, an in an vun neh deuh caan, an neh caan ah cu hallelujah an ti nain, an hallelujah khan a rei lo khop mai, zarh khat an hallelujah le hmaikar ah cun hallelujah nun a um thei nawn lo. Cuvek zumtu nun, sung cingcing, neh phahphah, sung cingcing nun men hi Pathian in tumtahmi si lo. A pathumnak cu an hallelujah ringring si lo. An nun ih thil thlengmi lakah ziangkim hi ka ta a si ti, thlisia ih a nuai caan, thluasuah a ra thlen caan, hmuh theih thluasuah a ra thlen caan, thlisia ih nuai caan khalah thluasuah lawng hi ka ta a si cuang lo pi. Thlisia khal hin i hran ve thotho ding khawvel ka um sungah cun ziangkim hi ka ta, netabik ah cun zumlotu an thih vekin kei khal thihnak hi ka ta, nunnak khal kan ta, thihnak khal ka ta a si ti hi hmuhdan an thiam ih an sung ih Khrih ih cahnak rinsan in ziangkim hi zumnak in an tawt tlang ngam a si. Khawvel kan nehnak cu kan zumnak, Khristian zumnak hi, hi cu pianthar zumnak, rundam zumnak si nawn lo, nitin nunnak hrangih Pathian rinsan ih kekar ngamnak, khawvel ih an tonmi hi cuvek zumtu pawl cu thlemnak an tong lo cuang a bang. Ziangahtile nehnak nun an co ruangah harsatnak tong lo cuang khi an bang. Ziangahtile buainak lak khalah an lungawi thei ruangah an tuarmi hi zumtu hrekkhat hi hmuh dan ahcun nep cuang vek khi a bang, an nun nuam cuang, sinpi cuang khi an bang. Ziangah ti len sunglam nun hi an sinpi cuang a si lo, anmah an cak cuang si lo, an sunglam ih cencilhtu Thlarau Thianghlim ih cahnak engine kha an nun in a rinsan thiam ih cutawkah an ṭhum awk tikah cuih engine ruangah nehnak sungah Bawipa na luhpi ruangah a si. Cumi cu Pathian in kan nunnak ah thleng ding ih in duhmi a si. Kei khal ka zir rero mi a si, kan zir kei uh. Kan ti tal a hal maw cumi nun nei dingin vanram kai fangfang men lawng a si lo. Cumi lamah hin kan rilrawng in kan ti hal deuhdeuh hram seh. Bawipa hi ko taktak uh si. Cuih nunah Bawipa i thlenpi aw ti hin Pathian hi ko in pawl deuhdeuh uh si. Pathian ih tumtahnak sungah cun Pathian in hruai lut ding a si. Kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen.